Hakoa i tupu ake i te ao Pākehā, ka eke a Ross Coleman ki ōna tau 20, tahi rā ia ka aro ki tōna whakapapa Māori. Nāwai, nāwai ka hipa ko te 30 tau, ā, koia he kaituhi mana nui i iaiana kua whakawhiwhia ki te tohu kairangi whakahōnore mai Te Whare Wānanga o Waitaha mō āna mahi nui ki te whakarauora i te reo Māori. Nei rā te pūrongo a Moana Makupelu Lee. Te manu kai i te mātauranga. Kōrihi te manu kō, kua ao, kua ao, kua awatea. He tohu tiketike mō āna whakarauoratanga mō te reo Māori. I give my sincere thanks for the award of this honorary doctorate. It was completely unexpected, I feel very humbled and honoured. He rā nui tēnei mōku, mō tōku whānau hoki. He kaituhituhi whai mana mō te hitori Māori, te Tiriti, ngā muru raupatu me ngā papakupu Māori anō hoki. Ko huri haere tāhuatanga o ngāi tātou. Heoi, i konei kē i te whare wānanga nei e 30 tau ki muri, ako tuatahi ai a Kelman i tōna anō whakapapa. Nā, ka timata tana whai i te ao Māori. I knew that I had Māori whakapapa but I did not know from what tribes. This started me on the journey of learning about my identity. I joined the Māori Students Society and started learning te reo Māori. That's been a lifelong journey. He uri ia nā Te Rauparaha, i ākona e tōna kuia mō ōna iwi. I au e ako ana i te Whare Wānanga o Waitaha, i kite au i te tētahi tuhinga, tētahi pukapuka tawhito nā Tamihana Te Rauparaha i tuhi, mō te oranga o tōna pāpā mō Te Rauparaha. Koinā i whakaaro ai ahau ki te. ki te ako ki tōku ake reo, ki te ako tōku whakapapa, āe, te mōhio ki ko wai ahau, ko wai hoki tōku tūpuna nui o Te Rauparaha. Nā konā i hua mai ai tāna pukapuka mana nui, ko te whakapākehātanga o ngā kōrero a tōna tupuna a Te Rauparaha, i puta i te tau 2020. So I'm not I'm not joking when I say my time at Canterbury has shaped my whole life ever since. He mātanga hītori Māori, me ngā manako ki te whāngai i te ao Māori ki ngā uri whakaheke. Te rapu i ngā kōrero mō rātou, mō tō rātou ao, āe, hei, hei whakaputa taonga hou mō ngā reinga o te ao hurihuri nei. He hōnore ka whakanuia ki te taha o tōna whānau. He taonga mō tōna iwi Māori. Moana Makapili Lee Te Karere.